Канмалли кунсенче Олимпийский стадионта «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Старта ҫӗр-ҫӗр ҫын, ватти те, вӗтти те тухрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем кӑҫалхипе 75-мӗш хут чупӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Старта малтанах Чӑваш Енӗн паллӑ спортсменӗсемпе депутатсем, министрсем тухрӗҫ. Чи малта республика Пуҫлӑхӗ. Советская Чувашия ирттерекен ӑмӑртӑва Михаил Игнатьев кашни ҫулах хутшӑнать. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те унран кая юлмаҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Эпӗ спорта юратнӑ, юратап. И ман яланах вӑхӑт пур чухне пӑртак кӑна ҫавӑн пек уҫӑлма тухса, пӑртак чупса савӑнас килет. Паллӑ спортсменсемпе чиновниксем дистанцие ӑнӑҫлӑ чупса тухнӑ хыҫҫӑн старта спорт ӑмӑртӑвӗсене сӑнакансем, вӗсем ҫинчен пӗлтерекен журналистсем тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпани команди те пулчӗ. Пирӗн компани чысне телевиденинче инженер пулса вӑй хуракан Артем Васильевпа Ирина Николаева радиожурналист хӳтӗлерӗҫ. Вӗсем пьедестал картлашкипе ҫӳле хӑпараймарӗҫ пулин те ҫитес эстафетӑна халех ҫине тӑрса хатӗрленме пуҫласси пирки пӗлтерчӗҫ. Чӑннипе калас пулсассӑн йывӑрах та пулмарӗ. Эпӗ тӑрӑшрӑм, мӗн ман ҫитнӗ таран. Мана питӗ килӗшрӗ, старт лайӑх пулчӗ. Финиш та яванах пулчӗ, пӗлсе шутлатӑп. Питӗ тӑрӑшрӑм, ҫавӑнпа та хампа эпӗ кӑмӑллӑ. Советская Чувашия хаҫат ирттерекен эстафета кӑҫал 75-мӗш хут иртрӗ. Кунта 2000 ытла ҫын, 300 команда хутшӑнчӗ. Сӑмах май, ку тупӑшӑва чи вӑйлисем, чи маттуррисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпир, патшалӑх органсенче ӗҫлекенсем, яланах спортпа туслӑ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн паянхи куна спортпа туслӑ пулмасан ӗҫре ӗҫлеместпӗр. Пуҫсем начар ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна шута хурса эпир яланах эрнере икӗ раз, виҫӗ раз вӑхӑт ҫитнӗ майӑн спортпа туслӑ пурӑнатпӑр. Чаплӑ парнесемшӗн ҫемье командисем те тупӑшрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Полетаевсен ҫемйи ку ӑмӑртура темиҫе ҫул ӗнтӗ хутшӑнать. Анчах та пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илме майсем килмен. Кӑҫал вӗсем пӗтӗм вӑя хурса малти вырӑна ҫӗнсе илме тӗллев лартнӑ. Тренировкӑсем туни сая кайман. 75-мӗш юбилейлӑ эстафетӑра вӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Паян эпӗ чупрӑм, мана йывӑрах пулмарӗ. Ытти ҫулсенче чупса ҫитеттӗмччӗ, яланах пӗрремӗш килсе парса. Виҫҫӗмӗш или тӑваттӑмӗш. Кӑҫал эп хӑвӑрт чупрӑм, тӑрӑшрӑм. Эстафета аван иртрӗ. Кашниех сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшрӗ. Хӑшӗ-пӗрисем ҫитес ҫул валли тӗплӗн хатӗрленсе малти вырӑна тухма хӑйсене хӑйсем сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.